aussi aujourd'hui, c'est de montrer cette jeunesse, de mettre en avant la jeunesse et de lui laisser une place. Et on voit qu'elle s'engage réellement aujourd'hui. Voilà. Ça fait plus d'un mois qu'en France, ils ont repris l'appel de Greta. Bon, on espère que ça va continuer à bouger. En fait, moi je suis co-ambassadeur de mon lycée. Justement, on essaye de faire des petits projets à notre échelle, et surtout à l'échelle de la ville, donc installer. On a déjà eu des idées comme faire des bacs de potager collaboratifs déjà au début au sein du lycée, et après un peu autour dans les habitations. On a fait un jardin, des serres. Voilà, on a aussi mis des abeilles chez nous donc, pour aider voilà, à la pollinisation, etc. Et on a peut-être aussi pour projet de faire un mur végétal sur tout le lycée, voilà, pour un petit peu végétaliser un petit peu la ville et c'est un peu comme ça. Non, parce que nous, en fait, nous sommes les profs. Nous sommes en grève avec nos élèves, nous les soutenons et nous sommes extrêmement fiers de les voir manifester avec autant de bonne humeur, de joie et porter des vraies revendications. Parce qu'ils ne s'occupent pas vraiment quand ils font une COP 21, les mecs c'est juste pour une image et un théâtre qui compte. C'est pas vraiment pour l'écologie. On est en train de faire une initiative qui s'appelle la Clean Walk et le but c'est de dépolluer tout sur le passage de la manifestation et de ramasser tout ce qui est mégots, tout ce qui est les mégots, c'est la capsule de bière, tout ce qui est polluant en fait. Parce que la marche c'est symbolique et là c'est une action un peu entre guillemets un peu plus concrète, mais c'est super important à faire parce que le principal, c'est qu'en fait, dans le mouvement de la Clean Walk, c'est à partir du moment où vous passez à côté d'un déchet, ben, ça devient votre déchet en fait. Parce que c'est votre vie, ça devient votre déchet. Et donc c'est à ce moment-là que c'est à vous de le ramasser et de faire le boulot comme tout le monde le fait ici. Parfaitement solidaire. On est une délégation du syndicat national de l'environnement, du parc national de Port-Pro, et on trouve que ce mouvement initié par des jeunes, par la nouvelle génération, c'est un renouveau sur l'action et la préservation de notre planète. Alors nous on a du mal, les anciens, on a du mal à faire porter ce message-là, avec un peu de chance, eux ils y arriveront. Tous les jeunes doivent se mobiliser parce que c'est notre monde de demain qu'on doit changer, parce que là dans l'état actuel des choses, on ne pourra pas survivre comme ça pendant des années, donc maintenant il faut changer les choses.
Je veux continuer à croire qu'il y a une société silencieuse qui, à un moment, se dressera massivement contre ce drôle de monde. Certains signes m'en donnent espoir. Une jeunesse qui se mobilise, des initiatives collectives, des marches. La crise écologique nous place face à un destin commun et nous oblige à une approche universelle. Osons la confiance et la solidarité. Allons chercher chez l'autre ce qu'il y a de meilleur. Ne voyons pas le mal partout. Demandons-nous ce que l'on peut apporter pour construire ce futur. Se battre, se déchirer, s'injurier, s'entretuer est un grand classique de l'histoire. Soyons modernes, faisons une révolution pacifique. Exprimez-vous. Exprimez-vous sous toutes les formes. Faites-le sans jamais céder ni à la violence, ni à la bêtise. La violence, c'est la défaite de la pensée. Opposons à la violence les idées, la créativité, l'inventivité. Faites chanter les mots, ceux qui manquent cruellement à notre société. Solidarité, qui doit être l'ADN de notre société. Sobriété, parce que l'on peut faire beaucoup mieux avec beaucoup moins. Diversité, parce que seule la diversité est féconde. Humilité. Ne laissez personne vous priver de votre avenir. Redonnez-nous du sens au